Sokinai neng tamulai mah partangyangata parminggota di Manuguton alana minggu keluarga dosa darion rap sahudulan ma ama dohot ina suang songoni yana kota moladong dohot yana kota di tonga-tonga ma parhudul nasida tamulai ma parminggota rap jongjong mahita. Hundul maham. Naing masuk mahita di parmingguata martang yang nahohom mahita. Amin. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Asini rohani Tuhan namandongani hita saluhutna tahala sondo parsaoran di hari Mingguon rap hundul dohot keluarga ma dihita saluhut ruas ni huria dohot akar ruas naon dope rap hita mar minggu masih hol tu bagas ni debata songon parpasalmen na masih hol tu joro ni debata ale jahoba huhaholongi do hajongjongan ni bangsamu bagasmu dohot hasonggopan ni hamulyatonmu. Pesalmen 26 ayat 8. Sihol ni rohata lamar si gorgor molo marningot hita pandonganiona manipat samingguon ditongan nilas ni roha hamaolon rumah tangga tabe tama hita mandok mauliate mahamu tu Jahoba ai pardenggan basa do ibana airo disaleleng ni leleng nado asini rohana di bagasan las ni roha tata bema akadongan nahya dihamul yang ata manang marsi jalangan huhut hita marende.
Ditaruhon hatani debata do huriana di bagasan tema bulan Februari. Mangasahon gogo dohot pakirimon nasian debata laho mangulahon panjauan laho manghoholongi dohot manjou dongan jolma. Alanei tajahama ayat bulanan di bulan Februarion ima natar surat di Pesalmen 46 ayat 2. Debata do haporusata dohot hagogonta, pangurupion situtu di hagogonta, akana mangonai tuhita. Maragam do siado pata di ngoluon, molo apala jupang hamaoloni, olo do gale roha dohot tondi, marus nang holi-holi alani tuanima olo debata gabe haporusota ima tiop. Tahalason ma di bagasan sadarion di paborhat huria hita laho manoburboni marhite narap martangyang di bagasan haporseaon debata mambaen menjadi sude akana taulai atong di bagasan pamujion lasni roha dohot olop-olop tahalason ma parpunguanon marende mahita.
Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Debata doha porusota dohot hagogota, pangurupion situtu di hagogotan, akana manguanai tuhita, dibaheni dang mabiar hita nang pe balik tanoon, jala lalo-lalo akadolok, laho maronggorong tu tonga-tongani laut. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, di papatar hodo dirim marhite-hite hatam, nang dohot dohami di halomohon roham, marhite sian panesahim di dosa nami, atong papatar ma dirim turohanami, asa hutanda hami ho, jala asa hutangihon hami suarani anakmu, jala asa hujalo hami tondi parbadia marhite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di minggota sadarion, ima patik parjolo dohot lapatana. Patik parjolo. Audo Jahoba debatam nina debatata, dang jadi marukap au bahenonmu debatam. Dia do lapatani ondo. Ikon umbiar rohata jala humolong jala upos mida debata, asa mida nasana adong, ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sapar gogoi mahami, mangulahon ang habar tu patikni. Amin. Marende mahita. Rabu
Di bagasan unduk dohot serep ni roha, hita mandapoton habangsa parasiani debata, marningot aka hahurangata di tongani bangso tabe, maradopon aka nataha holongi dohot nah makaholongi hita. So panagamon mambaen muruk ni roha dohot arsak hita. Atong tatopo tima dosata di adopani debata. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesani dosa dihami, halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Sai asima roham dihami, akan mangarsakon dosa nami. Sai sahapi ma tu bagasan rohanami, hasesani dosa nami i, lehon ma tu hami tondimna badiai, asa unang ganggu rohanami di asini rohana. Alai asa hot rohanami marhapor seaon, laho manggogatom, nasa dosa dohot roha portibion, asa hupasahat hami diri nami tuho, gabe pelean nama ngulu, jalan nabadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songonondo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tu au, hamu akana loja jalana sorat.
hupasonang pehamu, buat hamu ma anggukku tuhamu, guruhon hamu ma sian au, aina lambok doau, jalana serep maroha, asa dapotan hasonangan tondimuna, ai lambok do anggukku jala neang do, dohot hupa porsahon, hasangapon ma di debata na di ginjang. Mareni. Turpuk epistel di Minggu Sadarion, ima natar surat di Heber 2 ayat 14 sahat 18 tajahama marsikat sorin. Asa songondak danak partohab di mudar dohot disibuk, gabe sumando dohot ibana martohab disi, asa marhite-hite hamateani di pasohot ibana sibolisi, namar huaso mambahen mate. Ai apala aka suru-suruan di sarihon poparani Abrahamido. Ai itap naong marsitaonon ibana dina tarujuni haurupon ibana do akana tarujuni ido sahatna martua do akana tumangihon hatani debata jalan naong pepsa marende mahit. Dia karena bina
hatindakon maha porsiaota, songo ni hatindakon ni dongata saha porsiaon, disandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na suhatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianton di parbadia, andorang sohabuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di pangulum ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dung ditanum, na mulak mangulu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun debata Jehovah. Amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibama paima mulak sogut tu akanon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopania halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu dosogut daging nang mal, dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Tabigima vokal group sian keluarga. Tabigema tikting hari Minggu. Salam. Salam. Horas madida sudina. Tabegema tikting duriatta di bugasan mingguon. Na parjolo guarni minggu. Guarni minggu ta so ima minggu papaton dung Epipanias do topik Jehovah do partano batoan jala hapusatta pesalmet sada ayat sada satuonom. Nomor 2, permingguan keluarga dohot Manaburbuni. Sadarion minggu tanggal 2 Februari 2025 dipatupado permingguan keluarga dohot Manaburbuni di Manogot marbahasa Indonesia pukul 7 WIB, di harian bahasa Batak pukul sia 30 WIB. Las disi tapasa ma amplop pelian bulanan pelian tahun di paredo amplop hobar pertanyaan Manaburbuni nanaing di patupa dung papungu pelian napa duahon foto matu sude ruas ni huria asama buan modal usaha akaulaon nomor ragam sarana modal usaha na di Suratot di Harotas boy berupa SK alat-alat bengkel, aplikasi Grab manang mobil, alat-alat tukang dot akan asing, nagawe dalan ni ngulutta secara jasmani. Ramangido tu dibata di panupayonna marhite pertanyaan Manaburbuni. Napataluhon sering minggu pagi remaja. Sadarion minggu tanggal 2 Februari 2025 pukul sia WIB maringanan di ruang remaja Kostori lantai 2 di Patupado sering minggu pagi remaja alani pangido ma hari tahun ni akka remaja asa madohoti ulauni papaton pertanyaan bona tahun weksada dari Sabtu tanggal 1 Februari 2025 nunga di Patupa pertanyaan bona tahun weksada di hotan ni abang pendeta Resop Robert S. Pandiangan Master Teologi. Maringanan di keluarga amang situa Sinurat Inang Boru Sinabela. Perumahan Babakan Sari, Jalan Babakan Sari Onom nomor sada Bantarjati Bogor. Nomor 5, pertanyaan bona tahun Wektolu. Dari Sabtu tanggal 2 Februari 2025
nang dipatupa do partengan bona tahun wek tolu. Marenganan di wisata Bumi Restu, Jalan Cikuni Raya nomor 80B, Bekasi Selatan. Pinabauton sude uras tertolu asa ria Mahdotisa. Nomor 6 seminar remaja Parents Day. Pada hari Sabtu tanggal 15 Februari 2025 pukul 10 WIB di Gedung Serbaguna, kategori remaja mengundang para orang tua khususnya yang memiliki anak pra-remaja dan remaja untuk mengikuti seminar penting remaja Parents Day dengan narasumber Ibu Siska F. Lubang Gaul, MPSI, pengerja gerejawi bidang YUT GKI Kota Wisata, praktisi psikolog. Untuk para orang tua yang ingin mengikuti dapat mendaftar melalui yang semua orang bersinurat nomor HP terlampir. Itu jadwal ibadah tengah minggu. Beritahukan bagi warga jemaat HKBP Mang Parapatan dapat melihat jadwal dan pelayanan ibadah tengah minggu di gereja HKBP Mang Parapatan yang terlampir dalam warta. Pawaluhon pertengahan wek. Dari Selasa tanggal 4 Februari 2025 memuka pukul 10 sia 30 WIB. Pautu-pauta do pertengahan wek. Naparjolo wek sada. Ijabuni keluarga Nyonya Siagian Situa Else Boru Sumianta Boru Turnip di gedung di GSG. Wek tolu ijabuni keluarga Situa Hasim Bolon Boru Nabitupulu di Konstori. Wek 5 ijabuni keluarga Amang M Kuta Barat Inang Boru Samosir di Jalan D5 Ujung Tolu nomor 10 Beji Depok. Rakmahita Madohoti Pertangani Sarus Wek Sada Tulu Dohot 5. Nomor sia Permingguan Variatif HKBP Mampang Parapatan. Pinabauton tu sudah ruas HKBP Mampang Parapatan dari Minggu tanggal sia Februari 2025 pukul 10 pituip. Marenganan di gereja HKBP Mampang Parapatan potop tiba-tiba do permingguan variatif. Robi mahita astahara makadungat tahir pas ma akadungat ta madotisa. Nomor 10 ruas nomor sahid. Tabuan ma di bagasan tanyakta akka ruas nomor sahid. Hatan di bata pasak ma dalam mutu jahoba jalaposi bana asai bana patirehon pasal metul pitu ayat 5. 10 sada nomor ulang tahun. Para halado dot ruas pasaton selama ulang tahun turuas ni huriatta ulang tahun di Bogasan Saminggon. Dok hatani di bata tangan siamud do gajang numur jalai baranga do hamuraon dot habulat hamuliaon udah tulu ayat 10. 12 ulang tahun pardongan Saripeon. Para halado do ruas pasahaton selama ulang tahun pas Saripeon. Turuas ni huriatta ulang tahun di Bogasan Saminggon. Dok hatani di bata alai joloni saluhna masih holongan situ mahamu ai dihukupi holongan ido rohai gudang dosa sada Petrus 4 ayat 8. 10 parepengon akapelian hamulateon dot akan asing masinajik tingon boy mataida diharotas acara nadong dihita songoni mati tina masa durat teuga saminggon tuat tama masuk-masuk. Rende Mahita menengalean pelean sada A sada B. Di
Pame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran mu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita sudi amang inang. Juga anak-anak kami yang ada di sini bersama remaja ataupun naposo bulung. Shalom. Dia muna amanami inanami sudi hita na di bagasa parmingguata di bagasa sadarion di bagasa lasni roha kita ala sadarion mahita secara resmi manangyakon sudi akabuni atau modal usaha bisnis aset yang akan kita harapkan sebagai sumber kehidupan kita sehari-hari. Jala rap hita dohot keluarga lako manangyak coca mangidu tutu hatai alani amang inang taparadima hatani tuhata sian pesalmen 70 sada di ayat sada sahat ro di ayat onom hujahama dihita marha purusat tuhodo au ali jahuba dak tagamun murak au saliling lilingna sai luahom maau marhiti-hiti hati goranmu jala palua au sai paeleng ma pinggolmu tuau jala urupiau sai homa gabi partano batoa diau tau inganan bongotakku totong ngapola di perbagaho urupamu au ai hodo partano batu aku jala haporusakku ali di bataku sai palua maau siat tangan ni parjahati siat tangan ni pergiduk dohot si bahen gugu hodo pakirimaku ali Tuhan Jahubah nalom ni rohaku sian si ete hoku naung mangucat detu hodo au siap bortian hodo si parmuduau siap butuhan ni dainang sai hodo totong pujiokku olat ni ido sahapna huria na hinakolongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus tergoardo pesalmen 70 sadaon pesalmen ni na tua-tua. Alania kana tua-tua tu takas mamajaha sikob pesalmen 70 sada. Buasa di doksongoni tulu ayat boido rapa tuduhon dasor ubay na digoar pesalmen ni na tua-tua. Na parjulu di ayat sia hujaha majo sai unang bolokon au ditiki hau banokku molomaol sudah gugukku unang tadikon au di ayat 10 pitu do 10 alu ali di bata sai hodo mangajari au sian si ete hokku jala rasi rasan waeng sai hupa buah-buah do halongangan akan nabi nahemi nang sahat dihaduhungon doho haubanon sai unang tadi konau ali di bata paima hu baritahon tanganmu tu napinoper agugu ommu tu saluhu akka narosugut. Jadi perenungan ni sahalak na tua-tua marningot di perdalanan ninguluna pemeliharaan Tuhan sampai di nama tua. Alai ahado nama bayan pola songoni gomos ni rohana laho mabahen refleksi yang kemudian dituliskan menjadi satu mazmur, satu pujian, satu sada ede. Tentu alanong takas do dibereng ibana bohado pangaramotion ni debata asa bui musei patol hasonna tu akka generasi muda. Bersyukurlah akka mangrapi tado akka anak kota noaeng di tahun di minggu keluarga onate
Ya, kita bersama-sama melihat bagaimana seseorang di masa tuanya melihat perjalanan dan juga banyak tantangan sedemikian rupa, tetapi dilihatnya dan ya menjadi tumpuan harapannya, benteng kehidupannya adalah Yahweh atau Tuhan. Alanido akamang topik minggu tahun macai dengan jahubado partanobatuan jala haporusan. Suku-suku nabal ganwaing di tonga-tonga ning ulut ta jok kamanginang molota amati kehidupan ta pasti nga berbeda dohok kehidupan ni na manuraton pesalmenon. Alai nang pe berbeda adong tulu hal didok disi na mangarongom nguluna. Ada 3 musuh besar yang mengintai ataupun di sekitarnya. Ahamai tahe musuh na nidok nai ya na perjulu didok disi ima parjahat. Ya, dalam bahasa Indonesianya disebut orang fasik. Lalu yang kemudian ima pergeduk. Pergeduk atau sama dengan orang lalim. Jala na patuluhon adalah nama ngasahung gugu sibahen kekuatan atau orang kejam. Fasik, kemudian lalim dan orang kejam. Itu kategori yang disebutkan Mazmur ini. Nah, selalu mengintai, manang selalu mendesak di bagasan kehidupan. Jala ra, ati berbeda. Ya tarok naking situasi dot hita dibadik tu parpesalmen, tapi hakikatnya tetap di natului adongdo. Bukankah di sekitar kita ada orang fasik? Bukankah di sekitar kita ada orang lalim? Bukankah di sekitar kita ada yang selalu mengandalkan kekuatannya, memaksakan kehendaknya, dan itu mungkin membuat kita menjadi kesakitan atau menjadi korban dari mereka yang melakukannya. Do molo digor perjahat, do parasingan na tu pergiduk, do tu akka halak si asahun gugu. Sasitongna secara hakikat dak pola aduk perbedaan. Hola non lebih terurai, lebih luas boy berengokta. Perjahat do pergiduk hirasa rupa do hola non molo perjahati orang fasik ya adong intina disi melanggar hukum Tuhan dak sesuai itu aturan manang akapatik ni debata. Jala jujuk mau melakukan kejahatan, mencuri, membunuh, lalu melakukan kekerasan, menindas, memperbudak. Lalu museh ya adong di bagasan kehidupan saya totong naeng mabahen akka ya sugu ni rohani donganna dan membenci kebenaran, menyingkirkan segala tatanan yang resmi, lalu mengikuti hawa nafsu, tidak peduli dengan konsekuensi yang mungkin terjadi tu akka dongan dan tidak ada kepedulian. Ra molo taberengi ya gobaran ni halak na perjahati manang orang fasik itu ternyata sangat luas ya efeknya atau kemungkinannya atau konsekuensi yang bisa dimunculkan dari tindakan-tindakannya. Dan itulah ima nama bahen songonna hacit bakilalaan ni parpesalmeni, dan itu juga mungkin amang inang saunariope jupak kita na songoni di kehidupan pasti do ya menyakitkan di tongat-tongata. Tabba mamusenak kining lalim molo lalim na perbedaan na sautik ya tindakan na merugikan, tapi sarupa do keberadaan na teh eksistensi na rupani orang kejam ya na selalu mengandalkan torop ni na sidarom agugu onna jabatanna sedemikian rupa. Alai amang inang moloruk tabigi songoni molotung adong di sekitar ta adong na mungkin sampai mengenai tu kehidupan ta. Lumubi manuai kita akan naung senior ati amang perjalanan hidup sudah panjang.
Alai hubigi dakkolan na senior, dakkolan akan naung berusia panjang na mengalami tekanan na mengalami aka tantangan nang rintangan na songonon alayak kana poso pe aka remaja pe beri kita magudang ni aka hala naso betah di kehidupan na holan na gutur ya remaja ya bahkan di tongaborngi pe na seharus na istirahat ya manusia normalkan maaf kalau yang pakai shift malam kerja hidup alai umum nah kita kan molo malam istirahat do alai beri kita mah banyak yang muda-muda karena entah apa dalam hatinya ya ada ketidaksenangan atau ada mungkin sesuatu yang menggelora tapi gelora yang negatif lalu malam hari pe membain aka hagu turun membain aka naso denggan alani dora amang inang molo nuaing juju manang diodol hono jahuba do partano batuan jala hapurusan enabohado tutu nuaing ahado hapurusan ahado diandalkan ahado nagabi benteng kehidupan ni aka jolma nuaingon adok kujaha amang inang ya sian tentu mas media maun manang sian aka kehidupan nadong di sekitar ta tarsongonom manin nagobaran ni aka perlindungan di bajol ma asabui songon natarubati na di rohanai perjulu adong ma nama bahen meam hiburan makanan minuman ya dungi mudum ima benteng perlindungan. Jadi molo adong rupani songoni nakingat tantangani pergumulani ini bana dongan mermem-mem jo hita bah ya entah bentuk apalah permainannya sedemikian rupa ya baru omma muse ditakup sibulis yang berwajah tentu berwajah bisa manusia bisa mungkin menawarkan aka sarana-sarana tertentu tapi isinya mau menangkap orang-orang yang gelisah, orang-orang yang punya ya pergumulan tadi sedemikian rupa lalu mereka bawa ke kuasanya asa bui gabi alat on sudi ya untuk memenuhi akan nariko dinasida. Jadi ketika masuk ke permainan-permainan itu sesungguhnya ada kekuatan yang sedang menarik sedemikian rupa asa gabe hita objek asa akahala na sedang mengalami tantangan nakip pergumulan naking menjadi objek nasida sedemikian rupa objek tentu untuk menguntungkan bagi mereka dan yang tadi mengalami pergumulan itu akan semakin mengalami derita yang berat di sidora ubenna adong madok semakin kompleks persoalan na huadupi bain na iya Allah persoalan nak kedang nalau menyelesai KKP di buan ibana tu akka hiburan akka permainan atau wahana-wahana tertentu tadi karena di situ sudah masuk kuasa iblis tapi justru membuat dia semakin dalam masuk. Ini perlu diwaspadai amang dan inang isedonami waspadai mau lihat mau lohita akka naporsea di bagasa Tuhata Yesus Kristus kita para orang tua yang sudah tentunya matang seperti pemazmur nggak merdalan di kehidupan sedemikian rupa kita tentunya akan tampil juga ya mendampingi akka orang-orang muda jala juhonot tama songon pajuhon manang buah-buah ni parpesal menon benteng yang benar-benar terpercaya, perlindungan yang benar-benar haposan. Debatado, jahubado, tutudak tai dia ibana, dang buita bereng ibana. Alai di tengah-tengah kehidupan dunia dia hadir
macita bodo amang inang mulubui tapahami konsep na pinasahat ni Apostol Paulus, kehadiran Tuhan di tengah-tengah dunia ini adalah gereja, yaitu tubuh Kristus. Berarti kebersamaan orang-orang Kristen itu atau persekutuan orang-orang Kristen itu adalah wajah, itu adalah tubuh daripada Kristus. Alani takasma ya tu persauran ni halak Kristen. Edita na baru pe tay dehon nor 3 tahayak kamanginangi pe na baru tay dehon nomor 110 pitu ido teh. Ya dak sudah kita nak memiliki acaron sudah do molo sesudi pe teh boidora non di ya di ada masuk barcode ya mungkin ya bisa nanti bisa di scan ya taparrohahom majo amang inang dan ya tadi majo inang amang holan bait yang pertama ya, bait pertama tanpa musik ya mang ya, holan akapela majo. Nanda 2 ya. Jauh bade batatado partano bato ata musuta ikota ludo di bai pangon di hata yang musuhi imasi bolisi jorbu do takini mangagojol mai dan dapok hafal do hitai dion alai coba jo amanginang tikitai dehon jahuba debatata do partano batuata ahado tergambar di rohatta di tikita do partano batuan jahuba debatata do partano batuata tanobato benteng ya perlindungan majagahon ya ro musuh lautu benteng asa unang di berdapat manang unang di kalahkan oleh musuh jala musuh tekot taluro di bai pangodingata ise musuh ta sibolis zorbu tahina naking ngaadok tabigi ya adok tulu di pesalmenon imana ki parjahat pargeduk dohot si bahing gugu ya gambarannya lebih detail nga tapatorang naking ima ya akatahi nanaing mangangu berarti ketika kita menyanyikan ini ya di bagasan ngulut tahun akagebaran manang akana masa di tong-tong tabuan tu pangudingani tu bentengi benteng itu adalah Tuhan. Jadi dak kolam mangid dihubuti amang inang jala mulubui on gabe sada idio di tonga-tonga ni keluarga ta benteng pertahanan kita adalah Tuhan ya juju tadi hon rakdo yanak kota juju ta hatahon tu akka yanak kota. Ini lagu digubah oleh Martin Luther, tokoh reformator gereja. Jala di karang ibanon amang inang asabui tengok sejarah dan kekuatannya. Ini ketika dia mau diadili oleh paus atas
dalil yang telah dinyatakan Martin Luther, yang 95 dalil itu yang ditempelkan di gereja Wittenberg, ya, Martin Luther salah, Martin Luther harus diadili sedemikian rupa, Martin Luther, ya, harus dienyahkan sedemikian rupa lah kira-kira gambarannya. Alai digubah iba nama edion tu siap pesalmen 40 doa 41 do anggo apala dasorna alai muncul nang di pesalmen 71 tabereng jauh bade batatta do pertano batuatta musutta simbolis innakan tergambar tiki simbolis na di konna adalah ya perporangan na dia dupanna mengadupi paus manang Rom Katolik hatihai alai di bagasan semangat haporseau jauh badona membela manang perlindungan mau lihat tema nunga piga mau sonari teh molo 1510 pitu amang ditempelkan ya 95 dalil di gereja Wittenberg nuaing atau 2025 berarti ada 5 abad setelah dinyanyikan oleh Martin Luther. Ya, kita lihat perkembangan gereja reformasi di tengah dunia. Nanaing dohono disi amang molo parpesalmen na juluhian mangiddihonon manang makatahoni jahuba do partanobatoan di abad 10 onom Martin Luther madokon jahuba do partanobatoan di abad 20 sadape amang inang di hita saluhuna molo tadok tai dehot tahanguluhon jahuba do partanobatoan tempat kita berlindung, kita akan selamat dari musuh-musuh yang ada di sekitar kita. Akan naung tadok naki parjahat pargeduk songonido aka si asahon gogo di tongani ngulu alani unang pula mabiar kita kamang lau mengadupi pardalanan ni ngulutta ala itu tuh selalu dah ate ikulam ringgas duhita ditongani huria ikulam tugu duhita ditongani huria unang madau siya kuria kamang mula dong akka persoalan pita hilala segala persoalan bisa kok diselesaikan asal ada keterbukaan untuk mau membicarakan dengan baik. Dengan siapa kira-kira? Mula masalah aturan-aturan itu kan bisa kita bicarakan dengan terbuka, tapi terbuka. Idu sasitong na kunci ni persauran amang inang. Ya natuari aduh halinya aku batuduhonon. Adong dusada edde natabu amang edde ya mularok tabay rupani edde umum hatabatak denggat dora tarenung kani. Bui maraliali tu sudi, bui ibana diterima di sudi. Dakya masuk tu ranah hajahaton ibana di tonga-tonga ningulon. Kalau sada do modal na ahame persauran. Jadi iku membuka persahabatan, iku membuka persekutuan sedemikian rupa terbuka masuk dalam persahabatan. Tapi ketika kita meninggalkan persekutuan, ketika kita madau siap persahabatan, jangan merasa amang menang. Mungkin sesaat kita merasakan, wah aku sudah terbebas. Ya, alaiber kita jojujoi. Tumangod dua halak sianna pujung. Dangi tahe? Dangi epistel na di hari minggui do natabahas sa mingguon. Tumangod dua halak sian na pujung. Bahkan muluboi do pelobi sampai dok tu tudusan tu tali na ti pinudut tolu maul talu idu inuangi tos kan akan punya kekuatan bersama. Alania kamang denggamma lam turinggas nahita membina persauran jala persauran kingaudokon nada menggani adalah ditongani kuria. Di tonga-tongani kira nasongoni ma akan menginang asa semakin kuat kita on mau lihat ma dapat tahu siat catatan na adong di media sosiali do namangda alai rupa mulo tapak kedenggam media sosiali kita juga dituntun kepada yang baik.
Ini saya catat dari Meta AI atau Artificial Intelligence. Itu pertama dia katakan secara Kristiani ya mengatasi semua permasalahan, pergumulan, kekhawatiran di tengah kehidupan, yang pertama adalah berdoa, membawa kepada Tuhan. Dan bagus sekali diarahkan baca Filipi 4 ayat 6 katanya. Wah, amang inang do media sosiali PHP mengingatkan kita supaya rajin berdoa, membawa kepada Tuhan segala pergumulan. Yang kedua, percaya kepada Tuhan dengan kuasanya. Sangat minim kalau mempercayai kuasa Tuhan. Sepertinya dia lihat, wah ini enggak ada kuasa Tuhan, biasa-biasa saja kehidupan ini katanya. Aman, kita bilang-bilangi dengan pemeliharaan Tuhan dalam kehidupan kita. Kita bisa seperti ini, wah hebat sekali pemeliharaan Tuhan. Hiado adong menggambarkan sono dak boto kamang hita na biasa menyetir. Ada sebutan kalau kecepatanmu 60 km per jam, sesungguhnya 60% ya 60% risiko untuk mati. Berarti molo 100 hiado kamu 100 km per jam kecepatan ni kendaraan ya hiado 100% 100 km per jam. Berarti nggak mati HP ibate. Ya, memang di tol dibayar di si maksimum 100 km, minimum 60. Tapi kita pahami amang ini semakin tinggi kecepatan kendaraan kita, sebetulnya risiko untuk maut semakin besar. Tapi syukurlah dan yang merdok rupani dapat tibo kecepatan tadi di jalan dah, tapi sampai sekarang kita dipelihara Tuhan amang ini. Dipelihara Tuhan. Saya terbayang do di sokku amang di benakku di tahun-tahun 90-an masa sekolah do piau di Jakarta, di Jalan Ahmad Yani hati hai merPPD do pehita teh. MerPPD mersigatung do pehita di PPD. Telus pak nisadahala ama di pitujulu medebu langsung digilas roda belakang. Pak. Aku ya mangju. Talpenai HP tu hamatean hamion. Ale mauliati ma saat tunuaing mengulu kita. Itu adalah kuasa Tuhan memelihara kita sampai sekarang. Begitu hebat yang kita lihat amang terjadi di masa COVID 2019. Mau lihat mah ya malua hita buhita tokson alai gudang do perat na buhita wereng otak kamangna. Kuasa Tuhan memelihara kita. Adong do pedi banaman do euti do gajiku inna kan. Iya, alai sampai sonari bui mangulu ate. Mau lihat mak ada kuasa Tuhan memelihara pikiran kita, mencerdaskan kita, memberi hikmat. Mamake na otik buhita tutong mangulu. Yang ketiga adalah mengingat janji Tuhan. Tuhan berjanji akan memelihara kita. Tuhan berjanji untuk memberikan yang terbaik untuk kita. Tugu do rohat tadi son manang ragu-ragu do kita molo adong na masa di hita rupani baru tayong ma adong janji ni Tuhan. Itu tu doon. So ragu-ragu tu halak do rai dak tuawi in. Amang inang semakin teguhlah hati kita untuk ya mengimani janji Tuhan. Yang keempat, mencari kedamaian dalam Tuhan. Unang tu meam sinak kiningan, unang tu aka permainan-permainan sekarang ini yang muncul. Nakingat adok justru sebenarnya ilau menyedot kita do mengajak kita di jutani asa semakin dikuasai hita gabe objek nah hita terus menerus. Yang keempat, melepaskan kekhawatiran. Anggoon sada Petrus 5 ayat 7 dokon. Pasahat hamuma tu jahuba manang tu dibatahol suniru hamuna. Ido melepaskan unak sai ini tiup ya ni solot di bagasan
roha alai pasahatut tu debata. Lalu yang keenam didok mencari bantuan dari sesama orang percaya. Dikutip amang Roma 12 ayat 15. Bersukacitalah bersama-sama dengan bersukacita, menangislah dengan orang-orang yang bersama dengan yang menangis. Ada kebersamaan di bagasan persekutuan kebersamaan orang-orang percaya. Pos roha akka manginang molo martanobato hita tuja hubah. Wajahnya adalah gereja kebersamaan kita sebagai orang-orang percaya. Di situ kita malua lepas dari banyak tantangan di tengah kehidupan. Amang inang adong 5 dison bibit ni suasuana ndak wo to kagwarra. Hola 2 do nabu hutad den waingon. Ya, sada malengkeng, sada anggur. Alena pasti dangob yang sumber kehidupan tati emang inang sudia teh. Molo dibae non waing holallahu pahibul horrohat tadokka benih na adong dison. Benih untuk sumber kehidupan kita sekarang. Saya tidak tahu amang inang ada yang membawa surat SK kerjanya atau surat penugasan, atau mencatat modal yang ada sekarang yang dimiliki keluarga. Modalku sekarang atau modal kami sekarang ada sekian rupiah. Atau mungkin juga kalau amang sebagai driver di angkutan online, ya aplikasinya kan ada, silakan buka aplikasi itu. Dan kemudian bentuk-bentuk lain lagi. Ada mungkin yang belum dapat kerja tapi sudah memasukkan lamaran. Ada enggak salinan lamaranmu? Ayo bawa. Atau sekarang kita akan memohon kepada Tuhan. Itu benih di dunia modern amang inang. Dan itu akan kita tuai macam-macam waktunya. Biasanya tuayan kita itu adalah bulan, atau ada juga mungkin mingguan ya, atau juga ada per hari. Jarang sekarang ini tuayan 1 tahun. Tuayan 1 tahun itu ada tahe. Sorong 2 tahun nanti. Arung 2 tahun si tuayon sumber kehidupan kira sorong doka molo eme pe 3 bulan do eme. Maksimum eme lokal biasanya 6 bulan sudah lama itu ya. Iya molo ono bulakian huingo eme lokal ya. Sonda tibu-tibu di rupani. Alen waing 3 bulan adong do 4 bulan. Ima molo eme. Alani naneng dohonok ko kamanginang. Ayo kita orang-orang yang dinamis berpikir, dinamis juga dalam kehidupan kita. Tapi salah satu yang dilakukan oleh gereja adalah mendoakan benih di tengah gereja. Asal nanti kita menuai, menggotil. Lalu mari kita bersama-sama doakan benih yang menjadi sumber kehidupan kita sehari-hari. Patu-patu tametok kinari amang alai tabering josot tersonggot itan nosaotik duk sipul hita anno marid di papungu pilihan unang jopit terjongjong dah ala marid di dupe hita musian no secara khusus laho martangiang manangyakon boni alanita paradi marohat tasudi amen martangiang mahita. Mauliati madiho ali di bata amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Napai ngotok kami di tonga-tonga ningulu na gudang akka tantangan akka purkilon waingon. Nasai olo manusai kehidupan nami, mamusui kami, menyakiti torop jolma. Alai dipatuduh kodo Tuhan, kodo pangudingan, kodo tanobato, benteng perlindungan, kodo tong hapurusan nami. Mauliate ma saya paingok mahami tutong di tonga ningulun asa unang medili kami asa roh kami tuho asalam ringgas kami marsaur ali Tuhan di tonga ni kuriami asalam hot rohanami dia kepersaura di gereja pe mauliate ma di hali Tuhan pasu-pasu mahami mangulahon akaulahon nang terjadwal di bagasa saminggon aka pertangiangan songonido aka kegiatan ni kategorial pe
Ali Tuhan pahiras paringgas rohanami be madoho tiaka ulaon parsaura nodo pertangyangan. Songoni mali Tuhan utangnya ko kami tong aka dongan nami na di bagasan parsahiton di banunga terliling amang natades manik pesta robek siakaan amang beli si jabat inang nyonya si lalahi boru gurning inang nyonya si topul boru pasaribu. Tuhan sai homa tetap patugu rohana sida makirim di hamalumon pasu-pasu ubat istirahat songonido akadampingan ni keluarga mangalehot tugu ni rohas jala hamalumon di nasidabi 10 halak marulang tahun kelahiran di bagasa mingguan sa keluarga na berulang tahun pernikahan pasu-pasu nasida Tuhan lehot di nasida lasni roha marhiti bilangan pertabani tahun di bagasan ngulu nasidabi ima patuguhon asa marsihoho totongali Tuhan makirim na uli na dinggan siapko ali Tuhan gudang dosihol ni roha nami di tonga-tonga ni nguluon namar perdumuan tu parumah tanggaon leho madihami komunikasi na dinggat totong suami istri orang tua anak leho dihami ali Tuhan nabui totong masia toa doh denggan bertukar pikiran asa terbina rumah tangga na denggan hutangnya ko kami naung liling makasih holi ya nakko di rumah tangga sungguh lima Tuhan songon akan naposom na julu asa ingok na sida makirim tuho ali Tuhan naung lilik tong makirim pasangan hidup totong dohubok kami na sida lehom mali Tuhan ditikina lehet dongan na sidabi upukka parsari peyon mauliati madiho ali di batama nami molotung adong dope akka pergumula pribadi naso terpasahat tami di dikion alai hodo na boto madadap saluhu na di bagasar rohanami Tuhan marhiti tod dimima di tonga ningulu na sidabi asa bui patuduho dalan na denggan jalan keluar sian pergumulani asima roham di bagasan anakmu Yesus Kristus tangi memahami. Amin. Tapasahat mapiliata mari demahita hupuji kolong ni rohamu o Tuhan. Puji Allah
Malaing tikina amang masuk mahita do tamuinang tu namanang yakon boni semua modal, aset atau alat-alat kerja yang bisa kita bawa. Kalaupun tidak bisa, tapi sekarang bisa tergambar, taingot omma ulauku, jala omma ala alat. Lalu di saat martangyak pehitan no sude, tengok bemai akamang, molo hata batak merdok niat kan di dalam hati kita ingat semua. Marit di mahita alai unang pula gugu edion alai sian nasarohama, tolong agak lembut musiknya. Marit di hita haposak ko Tuhan. Laos Tedihun ayat 2. Lugunia rinang rodunia Taingok bema di rohata kabuni si suanota di bagasan taunon. Huria nakina kolongan di bagasan Kristus Yesus. Sadarion tapatu pado partangyangan manabur boni. Paingotok kita do ulaunon. Pabua dada alani gugut tamat jadi saluhu nataula. Alaina Roma hita tuadupan ni debata. Pasahaton nasa hadiriota dinalahu mangula ulautai. Naroma hita tuadupan ni debata. Asaibana nama dongani. Mangurupi, manupahi, jala mamasumasu ulautai. Ditiki marid hita laos taingok bema akabuni natabuan. Mangula hita jolma.
arku sasude nosauli bosarosiane bata ibe ibana pujima adong do hata pakrimon di halak batak nama dok aduhur mertutu di atas ni purbatua sai sinur mana pinahan gabe na niula tupahan ni amat tadi bata na martua habang abbaruba songgop tuhau si torop de bata na martua luhut mahita di parorot naing tangi honot tamakata ni de bata pasingoton pasikopod doho pada si ponisa luhuna lau pahoton patuguhon rohamuna menabur bunii maragam doa kasiu lauta debasiani ima akasyaswanan nabui idao doho tiopon alaina dibanari hola dibagasa sakap dobui di suraton adong namarhiti media online deba modal doh gugutta naung taparadi laho pahe bangotta di bagasan sataunon ido nagabe buni si suanotta songonod do hatan itu hatta ope saliling adong tanoon dang jadi masoho saburo doh gutilon ari ngali doh las niare ari logo doh roddo niare arian doh borngin alani akka amang inang taingo bema nuaing akka akama naing siulaumu di bagasan sataunon nungajongjok kita diadupan itu hatai martangiang maho di bagasan roham buam mabuni nanidok mitu adopanna nunga tabua bebuni na maragam siswanot tahabartu pangula attebi sada do ipola ni buni ima bohal siswanon asa tubu dungi magodang marparbuema ditikinabe adong magutilon nagabe bohal ni ngulut tabi asa majadi buni ijalabui gotilon muse ikos siala pangaramution do pasu-pasu ni tuhat taido sialani tapasahat bi manuaing tutuhat tasudi buni i tapangido mapasu-pasuna asa majadi dung taswabi ringgas marohatta mangaradutisa mababoi huhu mahita makirim siad debatatta asa majadi amin di bagasan hapor siau tai tai diho maraput Tuhan Yesusi puka ulaumu
luas. Mangasahon hatam nabadiai dohami, hatam namandok, manang ise nama mulu tanona, gusuran manisi panganon. Alai anggo halak nama mulului marlengge-lengge, kurangon rohado. Sapala naung diloas kasili roham hami manguduti ulau nami ihamu manang diporlak. Saya parbobat mahami di bagasan posni rohado hot pakilimun atogu. Pasu-pasu mahami lau mangulahon sah, pasu-pasu manang-nani ulanami. Mangasahon asini rohani di bata ama doho Yesus Kristus doho tod di perbadia doho maddo Tuhamu, pos marohamu, ulahon hamu matanoi, aisyat jahuba sito palangi doho tanoon, ro pengurupion Tuhamu, martangiang mahita. Ali Tuhan di bata ama nami nadi banua gijang, hodo na punalangit doho tanoon, ro di pangisina sudena. Jadi-jadian ni tangamu do sudena adong jala na pinar mudum do kami na tinopamon. Na pengudo kami nuaing di joromon mangido tuho. Sai digohi asini roham masudi ngulu nami. Sai lehom mauda doh las nyari di tiki nabi. Na pagabihon nahu ulah kami. Asa jupak kami perbui na denggan. Bahek kangulua doh si panganon si ganupari. Sai lampat adahom matu kami gudang ni denggan ni basam. Asa huboto kami mardok mauliati Tuho, doh mamuji guarmu nabadiai, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marid de mahitalas rohakku. Sai halasoma sunesi nemotaja ai tata hauma na pola doho tobape na ulido martangiang mahita pasahat to piliata tu debata ali debata ama nami na di banua gijang hodo harorwan ni saluhu sileho-leho nadinggan do nasa uli basa na mauli utus upasahat tami masian na nileho mitu kami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na khusus di julum pasu-pasu may jala ramuti asa huparhasyak kami pilihanon pati bulharajaumu di tonga-tonga ni kuriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite toddim asala putadahami gudang ni sileho-leho mitu kami asalam girgir kami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali ama namin na di banua gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaonmo, say sauk malomoni roham di banotongon songon na di banua gijang,
Leuma tuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songopanesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hai na hinaholongan ni Tuhan Yesus mulak mahamu di bagasad dame jalo hamu ma pasu-pasuna di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho di sodak ke Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopak ke Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Amen.